Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün fevralniñ biri, cumaaqşamı künü. İnsanlarnıñ esir etilmesi ve öldürilmesi Qırımda Rusiye işğalci rejiminiñ eñ deşetli cinayetlerinden biri. Bunı Ukraina prezidentiniñ qırımtatar halqı meselelerinden vekâletlisi Mustafa Cemilev Avropa parlamentinde keçirilgen İşğalniñ dört yılı, Qırımğa qol tutuv yolları adlı konferentsiya vaqtında bildirdi. 2014 senesi fevral ayında yarımadada 49 insannıñ ğayıp olması qayd etilgen. İşkence izleri ile altı ceset tapıldı. Daa 16 insannıñ taqdiri belgisiz. Уже 1430 Qırım işğaliniñ 1432-nci künü. Rusiye işğalcileriniñ yapqan ilk şeyi Qırım demokratik institutlarınıñ yoq etilmesidir. Tintüvler kündelik bir şey oldı, er künlik. İnsanlar olarnı bekley bile. Adet üzre, tintüvler saba erte saat altı-yedilerde keçirile ve saat doquz-onlarda insanlar, işte, tintüv endi olamaz, dey. Qırımda işğalge qarşı çıqqan er kes taqip etile. Faqat tamır halqı işğalni tanımağan ve tanımaycağını endi kesen-kes bildirgen. Что делать? Ne yapmaq? İlk evelâ Rusiye Federatsiyasını onıñ alâ daa bulunğan strukturalarından çıqarmaq ve Qırım territoriyası iç bir şartsız qaytarılmağance ve işğalci ordularınıñ Lugansk ve Donetsk vilâyetlerinden ketmegence onı keri qabul etmemek, sanktsiyalarnıñ arttırılmasına devam etmek. Cumhuriyet Senatı tarafından qabul etilgen Poloniyanıñ Milliy hatıra institutı aqqındaki qanun işbirlik esaslarına ters kele. Bu Ukraina prezidenti Petro Poroşenkonıñ fikri. Facebook saifesinde devlet başı Poloniya parlamentiniñ qararından teren endişe is etkenini yazdı. Qanunda yazılğan maddelerniñ obyektivsiz olğanını ve iç kelişmegenini de qayd etti. Onıñ fikrine köre, tarihiy kerçekke yasaqlar degil de, samimiy subet ve dialog lâyıqtır. Bugün gece Poloniya Senatı Poloniyanıñ Milliy hatıra institutı aqqındaki qanunnı qabul etti. Qanun Volın faciasınıñ tanılmaması ve ukrain milletçileri mefküresiniñ teşviq etilmesi içün cinaiy mesüliyetni kirsete. Bunıñ ile Ekinci cian cenki vaqtında Holokostqa lehlerniñ alâqası bar olğanı aqqındaki aytılmalar içün cöreme ve üç aylıq apis müddetleri közde tutula. Şu cümleden, Poloniyanıñ ölüm lagerleri degen ibareniñ qullanılması aqqında söz kete. Poloniya prezidenti Andjey Duda Milliy hatıra institutı aqqındaki qanunnı itina ile talil etecegini bildirdi. İsrail Poloniyanıñ Milliy hatıra institutı aqqındaki qanunnıñ qabul etilmesini tenqit ete. Bunı İsrail baş naziri Binyamin Netanyahu ve devlet tasil naziri Naftali Bennet bildireler. Netanyahu aytqanı kibi, Ekinci cian cenki vaqtında Holokostqa lehlerniñ alâqası aqqındaki aytılmalar içün taqipler ile Poloniya akimiyeti tarihnı ğayrıdan yazacaq ola. Qanunnı Avropa Şurasınıñ prezidenti ve Poloniyanıñ sabıq baş naziri Donald Tusk da takbih etti. Onıñ fikrine köre, onda yazılğan Poloniya lagerleri aqqındaki yalan ifade Poloniyanıñ menfaatına zarar ketire. Milliy hatıra institutı aqqındaki qanunnıñ müellifleri işbu iftiranı bütün dünyağa tarqattı. Bundan evel bunı kimse etmegen edi, dep yazdı Tusk. Normandiya formatı memleketleriniñ tışqı işler nazirleri fevral 16sında keçirilecek Münhen konferentsiyasından evel körüşe bile. Bunıñ aqqında keçenleri Ukraina tışqı işler naziri Pavlo Klimkin Mariupolde bildirdi. Körüşüvge azırlıq tedbirleri ile Almaniya tış işler naziri Zigmar Gabriel oğraşa. Resmiy Moskva şimdilik iştiragini tasdıqlamadı. Klimkin ile birlikte Donbassta OBSYE reisi Angelina Alfano da bulundı. Nazirler nezaret missiyasınıñ közeticileri ile qonuştı ve Pişçevik kiriş noqtasına barıp keldi. Milliy hatıra institutı aqqındaki qanun leyhasını Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamenti de ğayrıdan baqıp çıqmağa çağıra. Devlet departamentiniñ matbuat kâtibi Heather Nauertniñ degeni kibi, qanun memlekette söz serbestligi seviyesini eksilte ve Washington ve Varşava arasındaki munasebetlerni boza bile. Bunıñ ile serbest ilmiy munaqaşağa da zararı ola bile. SpaceX muvafaqiyet ile GoSat One arbiy saatliginden Falcon 9 raketasını uçurtıp yiberdi. Onı arbiyler arasında qurulğan alâqa içün qullanıcılar raketa Kanaveral burunındaki kosmodromdan start aldı ve uçurılmasından soñ 32 daqqa keçkende satelitni orbitağa çıqardı. Kompaniyada aytılğanı kibi, bu uçuş ile sınalğan raketanıñ uçuruvı boyunca endi altıncı missiyadır. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.